Михаил Игнатьев Ҫӗмӗрлери пушарта шар курнӑ ҫынсене патшалӑх пулӑшасси пирки каларӗ. Кун пек инкек пӗрремӗш хут маррине, вӑл каллех ҫын айӑпӗпе пулнине аса, ҫын айӑпӗпе пулнине аса илтерчӗ. Правительство членӗсемпе тунтикунсерен иртекен ларури ытти ыйту пирки те мала тӗплӗнрех. Инвестици хывас тӗлӗшпе муниципалитетсем хушшинче конкурса пӗтӗмлетнӗ. Районсемпе хула округӗсене 16 тӗп енпе тата тӑватӑ хушма енпе хакланӑ. Красноармейски тата Шупашкар районӗсем мала тухнӑ. Пӗрремӗшӗ пӗр миллион тенке яхӑн, иккӗмӗшӗ ҫур миллион тенкӗ хушма пулӑшу илӗ. Хуласем хушшинче вара Шупашкара ҫитекенни пулман. Ун парни пӗр миллион ҫурӑ. Конкурс условийӗсемпе ҫак укҫа-тенке общество инфратытӑмне аталантарма ямалла. Хӑшӗ-пӗрне хаклав виҫи иккӗлентерчӗ. Михаил Игнатьев чи малтанах вырӑнти влаҫ района инвестицисем хывма меллӗ пултӑр тесе мӗн тунине хаклама сӗнчӗ. Культура министрӗ Вадим Ефимов Пӗрле эпир Раҫҫей конкурс пӗтӗмлетӗвӗсемпе паллаштарчӗ. Пурӗ 18 регионтан 1200 ҫын килнӗ. Пултарулӑх ушкӑнӗсен концерчӗ Чӑваш драма театрӗнче, ал ӑстисен куравӗ хальхи искусствӑсен центрӗнче иртнӗ. Раҫҫей культура министерствипе калаҫнӑ хыҫҫӑн курава виҫӗ эрнене тӑсма калаҫса татӑлнӑ. Республикӑри халӑх хорӗ тата Сӑвар ташӑ ушкӑнӗ пӗрремӗш степеньлӗ дипломсем илме пултарнӑ. Вӗсем ҫитес ҫулхи ноябрь уйӑхӗнче Мускаври концерта хутшӑнӗҫ. Михаил Игнатьев Ҫимӗке республика мӗнле хатӗрленнипе кӑсӑкланчӗ. Масарсене тасатмалла, унти курӑка ҫулмалла, ҫулсене йӗркене кӗртмелле. Республика Пуҫлӑхӗ ҫӳп-ҫап контейнерсем вырнаҫтармаллине аса илтерчӗ. Кайран вӗсене илсе тухма манмалла мар. Шупашкарта пурӑнакансем Явӑш масарне хулари транспорт хакӗпе кайӗҫ. Ытти чухне кунта пӗр енне 40 тенкӗ кӑларса хума тивет. Автобуссен шутне виҫӗ хут ӳстернӗ. Ҫул ҫинче машин нумай пуласси куҫкӗрет. Полици ӗҫченӗсем сыхӑ тӑрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Шоклев.